Merhaba arkadaşlar, Tayfun ben. Bodrum'a tatile gidiyorum. Birazdan evden çıkıp Demoher'e geçeceğim. Saçlarıma bakıma vereceğim. Demoher'de görüşürüz. Arkadaşlar şu an Demoher'deyim. Bakımımı Harun Bey yapacak. Harun Bey 10 numara 5 yıldız olsun. Tatile gidiyorum Bodrum'a. Hiç merak etmeyin Tayfun Bey. Bütün aktiviteleri yapabilirsiniz. Denize girebilirsiniz, havuza girebilirsiniz, sporunuzu yapabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar kuantum sistemi sorunsuz nasıl kullanılır denizde, havuzda hep birlikte göreceğiz. Bodrum'da görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakım bitti. Harun Bey ellerinize sağlık. Yakışıklı olmuş muyum? Her zamanki gibi Tayfun Bey. O nasıl bir soru? Tatile hazır mıyız? Her zaman. Bodrum'da görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şu an havalimanındayım. Yolculuk Bodrum. Saçlarım fena durmuyor. Bodrum geliyorum. Bodrum'da görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. 5-10 dakika önce uçağımız kalktı. Yolculuk Bodrum biliyorsunuz. Saçlarım şahane duruyor. Manzarayı görebiliyorsunuz. Bence benim saçlar daha güzel manzarada. Bodrum'da görüşürüz. Arkadaşlar tatilde sporumuzu eksik etmiyoruz. Erdem Hoca ile birlikte birazdan kampımıza başlayacağız. Spordan sonra görüşmek üzere. Saçlar çok iyi yalnız ya. Kuantum sistem abi. Deniz, havuzda hiç sıkıntı yok. Çok iyi gerçekten. Arkadaşlar Bodrum Demoher'in ziyaretine geldim. Arkadaşlar Bodrum Demoher şubemize bakım için hepinizi bekliyoruz. Eğer Bodrum Şube'nin Instagram sayfasını takip etmiyorsanız aşağıya bırakıyorum. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Taybiç'e geldim. Şu an Bodrum'dayım biliyorsunuz. Denize gireceğim. Manzaram böyledir. İzlemeye devam edin. Görüşürüz sonra. Denizden çıktım daha yeni. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Sıkıntı yaşamadım. Görüşmek üzere.